Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe kandi. Amen. Ayo majwi yanyu ntiyumvikana. Yesu nashimwe. Amen. Nuko mba nkeneye ko yumvikana. Yesu nashimwe. Amen. Hama tujya twumva ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Amen. Tujya twumva ijambo ry'Imana. Gira mugeza tujya twumva ijambo ry'Imana. Tujya twumva ijambo ry'Imana. Gira mugeza tujya twumva ijambo ry'Imana. Tujya twumva ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Amen. Tudateze reka turabe mu Banyefeso 5 ku murongo wa 15. Mu Banyefeso 5 ku murongo wa 15 haravuga ati umutwe w'amajyambere uravuga ati ngo ingeso zikwiranye n'umukristo. Amen. Ingeso zikwiranye n'umukristo. Amen. Urumva iryo jambo twiyubare uburyo tugenda niyo teme ijambo nangiye ndakuzanye kuno mugoroba. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Teme ijambo ndakubwira kuno mugoroba y'ijambo twiyubare uburyo tugenda. 15 acavuga ati ngo nuko mwirinde cyane uburyo mugenda. Amen. Ngo mwoye kugenda nk'imburabwenge ngo ariko mugende nk'abanyabwenge. Amen. Ngo twiyubare uburyo tugenda. Abantu benshi baza bagenda nk'imburabwenge aho kugenda nk'abafise ubwenge. Bakagenda neza barasinziriye aho bagenda bakanura. Ugasanga n'umuntu iyo ari mu nzira ahuye n'agasheri. Yesu nashimwe. Bahuye mu nzira ngo ya Yesu nashimwe. Aho rero ni mw'ijoro ku bihome atari hanze. Ugasanga yagiye kugura n'ikintu iyo bamugaruye amafaranga ko bamugaruye arenga ngo ariko aracuruza yeze agaca atanga amahera agaca yanga kuyasubiza. Ibyo ntibaracanisha. Oh no. Ugasanga umuntu amaririmba mugarike suma. Ibi ngo ndabirenga kuko pasiteri gusa barambaye. Mana turabaye. Yesu nashimwe. Ugasanga abantu mu kuvuga isaku n'abambere, ugasanga abantu mu gutukana n'abambere. Tuza tuva he tuza tuja he. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Avance. Biraba uburyo tuturanye. Aho nyene kumiriza Akarorero mwigiye mumwe niwe yahuye n'umuntu yarakuye gusenga aramubaza ati mbega uko mbona ngo umenya ngo waraye umusango udacanga amatwi n'ibiki ubwo zijambo yacamubwiye bati ngo nyirekere wowe yabaga ko ndabikeneye ngo ntungaburire. Iryo ni ijambo ryo kwishima umuntu n'abakristo twiyubaka uburyo tugenda. uko nukuri. Jewe ndafashe. Nukuri. Yesu nashimwe. Narakavuye. Nukuri nsenge. Narakavuye amakara yawe. Donze. Narakavuye amashyamba Tugufasha. Aho uba yatsinze urashobora kuba wafashe umupira bikaba ngombwa ko wegera hakurya gusenga kubera ndashoboka ko uragenda nibura bwenge ukabona iyo turajya ndashoboka ko tugenda usinziriye gusaba gukangura. Yesu ashimwe. Mwese mundani mureke gusamara. Webishika ukaba usinziriye bitaba bitakunda kukanura bigusaba yuko tugukanuza mu buryo bw'impwemu kugira ibintu bigende neza kadusenge. Data mu izina rya Yesu gendagendera mu bwoko bwawe. Data wera ijambo ryawe ryabyatsi twiyubara uburyo tugenda. Data ndakwegeze gendagendera aho byananiranye bagende neza baramaze bagaragarire wabarire ikometo cy'amaraso yo Mana ubagirire neza. N'iki kirozi ugikize, n'iki gisambanyi ugikize cyasambanye imyaka myinshi kirekure shemwe hunga katika jina la Yesu. Hama mwezi hama kisa hama mjumura hama mwingi toko jina la Yesu. Sipi. Hallelujah. Mana gira neza. N'iki kinyarusaku uyu munwa uyifatanye uyu udomeke kurushirira ntagasubire. Ndamureka umunwa wiwe ureke. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu nashimwe. Dukomere amashyi Imana. Dukomere amashyi Imana.
mwabose ndabavuyemo umwami Yesu abahezagire umwami Yesu abagire neza okay reka dusenge Imana turangiza kuko n'amasaha aratuja ndakameze nageze wakoze twabanye nawe wakoze twabumvise ijambo ryawe reka ubagirire neza zitere zikatara babashonta zo baba bagirire neza amena amena barazanye cyane mujyane umugisha wa Yesu Kristo Wah, Bibi. Msabe mwanashiri. Nenda kumbuye. Waduhezera muri korali. Maisha nayo. Biragoye muri mesi. Utumeho muri korali. Amabwema muri mesi bo uri kuratuma muri korali go yagoye. Amakuru yawe rero. Nyabisa byinshi tuganira. Mbari. Turagira hajya. Yego. Nta kibazo ndetse. Bibi. Nakumbuye kure. Bibi. Tuganira. Ari na ukumbuye ngo. Rega hano basa mwato natwe turaga. Hari na kibi. Bisa gishasha shiwawe. Oyango, kariho umbiriza. Abasi niyo bibasanye kabashije cyuye hasi. Natacu. Anga none. Tuganirira hano. Abarengana bose baturabane barengana bose baturaba. Nzi ko twabakitse. Nzi ko twakitse. Tuganirira. Nabwikije n'abantu byera. Basi ntacyo. Abasije bera. Izira shafi. Tujye twicarega. Twicara nta kibazo. Dani byo bishasha rero. Umbiriza rero. Fibije pe masini byiba. Enda gukomera cyamungu. Nebwiye. Rega bibi naho none bwa bikubwiye. Uba muri ko nagusana kwihweza. Naguitegeza kana kuvuga gusubira. Nawe bana gukunda. Nagukunda no kwigima. Nazira nanje. Nabyo ko nabikubwiye. Bine turi ngaha aho mpagabiza hari umuntu ubibona. Shaya, pastor yamutu. Mama sina kwita mabasi. Pastor. Oh yare. Kana ngaho tubona. Basi kubundi musi. Ubundi musi. Baseme undi. Wene warakoze no. Gukunda kumwe. Ashara ngiye kwa rumu. Wao sana. Na tena nakukunda sana niyo magani. Kutabivuga ndo turabivuga sha. Twenge haba kobwa atanguza gukunda gukunda. Wowe nagukunda rero. Nana ndiye kubimbwira. Eno nuna kubimbwira nanje shaka. None wewe kangubya. Ega naho ngubya arasho twaire. Shaka mena kabizo kamereze n'utuntu tume. Nakakomere wundi musi nta muntu bari gatubona. Zoka guhundi musi ndavye. Ubundi musi. Jesus. Bakanye baba inzi wacu. Mani. Yesu. Bakuganira mwishamba. Oya, nyambata ibyo mbona n'amaso yanje. Nibideni. Sibye kuze guhundi musi. Reka. Ibyabejo biraba bejo bya n'umunsi akame kwita bana. Abasi ndakaguha ko ngenda kwideni. Nibideni. Reka ndakaguha. Deni zo mu bibindi. Ochuki hanagura ho wakagaye. Oya, nagorana. Nabyereka ko nagashimye. Nenzi wakagaye. Oya gucuka nsubira. Nga nagorana. Nta kibazo. Kurupali asha. Na urubona we. Asha. Sawa sawa, tuko tunaganira na fifuka. Yego. Nanya ko kumuraganira nga. Tuko turayagira ibintu byakora. Mwishamba. Ese sibisanzwe no. Tukijije. Oya mwari kuja ngaho hanze barabara kona mwishamba ameze nk'inyegeje ngaho. Acho dusanze ko mugabo. Oya gusa mende n'ahantu
atameze neza ntacyo usanze kwitwa ko twari nibisanzwe nta kintu kirimo ko turayaga nyine turayaga tuzoribya amerika kabijya gatatu neza nta ngorane imana ibafashe yego sasa rero yego mana yanje we bitara n'injye Zahagera yagomba twinjiriye. Twinjiriye. Ntabwo ndanamutwaye. Ngo nota ibintu byakora ngo tubijya bya kabiri. Vivi umviriza. Kwanza rero tuzakona mbere cyane. No, zane hari kibazo ngo. Njuri igisi. Ntabwo barane. Tuzasubira rero. Tuzosubira. Yego. Ariko ari kunyongera kabitsi. Oya. Uzakama muhira ntabwo. Gakunda tumbizo cyane. Yerega turanyokera. Sawa rero. Sawa. Abaririmbyi bacu bakaganira mu ishyamba. Fifi umuririmbyi wacu aririmba n'icuri kuguruka ahantu ho baraganya ahantu hinyegeje mu kizu oya y'ukuri bwoko gana iby'amaju hatavutse inyana hatavutse ishuri